Jadi pada malam ini Ibnu Athaillah menjelaskan ni tentang mengenal Allah dengan menggunakan hati, iaitu apabila pandangan hati itu dibukakan hijab oleh Allah, lalu pandangan hati nampak ayatun masyhudah. Inilah yang disebut oleh beliau, amaraka fi hadhihi dari bin nadri fi ma kunatihi. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kamu ketika kamu hidup di dunia ini untuk mengenalnya dengan menggunakan hati, dengan cara memandang dengan pandang hati ke dalam semua kejadiannya. Itu mandang alam malakut lah, macam Nabi Ibrahim tadi. Kemudian bahagian yang kedua, wa yaksifu laka fi tilkad dari an kamali dzatihi. Ini bahagian yang kedua daripada hikmah tadi ya. Wa yaksifu, dan Allah mengkasyafkan bagi kamu, Allah kasyafkan, nampakkan bagi kamu ketika kamu hidup di akhirat nanti mengenai kesempurnaan zatnya. Maknanya tuan-tuan, di akhirat nanti bagi orang tertentu boleh nampak Allah, boleh nampak zat Allah. Karena Ibnu Athaillah menjelaskan wa yaksifu, dan Allah mengkasyafkan zat Allah itu tak boleh dilihat di dunia ini dengan mata kepala dan mata hati. Tapi Ibnu Athaillah kata di akhirat nanti Allah kasyafkan, ya, Allah perlihatkan menerusi pandangan mata kepala kita untuk melihat kesempurnaan zat Allah. Tapi bukan semua orang. Ialah bagi orang yang di dunia ini dapat mengenal Allah secara zauqi dengan menggunakan hati. Hati dapat memandang ayat-ayat yang diistilahkan ayatun masyhudah, iaitu alam malakut, seperti yang Allah kurniakan kepada Nabi Ibrahim. Orang ini saja besok di akhirat akan dapat melihat zat Allah dengan mata kepala. Mengenai apa yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah dalam hikmah ini pun pernah saya terangkan dalam beberapa kuliah yang lepas ya. Saya sentuh di sana di sini sedikit ya. Tapi pada malam ini Ibnu Athaillah dia menyentuh secara langsung ya, mengenal Allah secara zauqi dengan menggunakan hati. Jadi di dunia ini kita mengenal Allah mesti menerusi makhluk, tidak boleh secara langsung. Di akhirat nanti kita boleh mengenal Allah secara langsung tanpa ada perantaran makhluk. Sebab itulah kita kena balik semula kepada masalah zat Allah. Zat Allah itu disebut di dalam Quran antara lain laisa kamislihi syai'un, tidak ada sesuatu yang serupa dengan zat Allah. Ini bermakna tak boleh dikenal, zat Allah tak boleh dikenal. Ketika kita hidup di dunia ni kita tak boleh kenal zat Allah, kerana tak ada sesuatu yang serupa, tak boleh dirupa, tak boleh dibanding. Selagi boleh dirupa, boleh dibanding, itu bukan zat Allah. Sebab itu ulama tauhid menyimpulkan siapa yang belajar mengenal Allah
Siapa yang belajar mengenal Allah, akhirnya dia merasa dia tak kenal zat Allah, maka itu adalah betul. Tapi sebaliknya, apa yang belajar mengenal Allah dan dia rasa dia dapat mengenal zat Allah, maka itu belum lagi mengenal. Itu adalah salah. Kerana zat Allah tak boleh dikenal. Laisa kamitslihi syai'un. Untuk mengenal zat Allah ini, wujudnya zat Allah ini mesti menerusi makhluk. Sebab itulah dalam Quran banyak ayat-ayat yang menyuruh kita supaya kita memandang makhluk. Antara lain Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, walillahil masyriqu wal maghrib fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Seluruh kejadian, ya, antara masyriq dan maghrib adalah kepunyaan Allah. Kemana saja kamu pandang, apa saja kamu pandang, nescaya kamu akan rasa wujudnya zat Allah yang maha sempurna, tidak ada kekurangannya. Ini kan Allah menyuruh kita mengenal wujudnya zatnya yang maha suci, menerusi semua kejadian. Fa ainama tuwallu, tak ada kecuali, ya. Mana pun kamu pandang, apa pun kamu pandang, dengan pandangan mata kepala kamu, nescaya kamu rasa wujudnya zat Allah yang maha sempurna, tidak ada kekurangannya. Apa saja kita tengok, sebiji abuk pun akan menyedarkan kita tentang wujudnya Allah. Apa saja, tidak ada kecuali, yang kecil yang besar. Tapi memandang dalam keadaan beriman. Kalau memandang tanpa iman, ini seperti orang kafir lah. Makin jelas iman kita, makin kuat iman kita, maka kesan daripada pandangan tadi lebih hebat.